He lost my car Che peccato perché qua Qua è un bel gp in montagna Che spettacolo Sui che te fai Quei gestacci Guarda quanto corre il faggiorino suo Sui non mi superi Se facciamo un bel gp Sui occhio Occhio E qui cos'è Credo che ho sbagliato Allora vediamo un po' Come questo ho parcorito Usui Mannaggia a me colpa mia Guardalo che fa ancora i gestacci E mo c'è la fila qua Usui andiamo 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 Ci mettiamo 50 anni Qui com'è Usui il metro là Ok Sono vivo Scendiamo qua No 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 Non ce la facevo Ti ringrazio veramente Grazie sti qui Adesso mi vendico però eh Che è stato sti qui Allora Andiamo Ok Aspettate eh Sui mi trollare per favore eh Guarda lo sti qui che se vuole fregare la primera posizione mia Ma sui ma che sta a fa' qua Eh mi dispiace Che stai a fare Allora Riciriamoci Ah sono primero È cascato È caduto al check No mi dice a seconda a me eh No no Primero Ok Andiamo tranquilli Che dite Devo fare manovra Oh Che è il fagiolino Lo so che Pericoloso Ok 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 Ci siamo eh Mamma mia Prendiamo questo check E qui cos'è Equilibrio Usui Sta andando un po' troppo spedito eh Retromarcia Non posso girare Aspettate eh Credo che posso girare Un pizzico più avanti E ce la facciamo Vediamo un po' la ruota No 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 Erika non fate le mie manovre Allora sui Andiamo Che qua sono rimasto un po' trollato Ok Mettiamo il faggio C'è il ramo che non vedo Così Così è perfetto Ce la dovrei fare In una manovra Olle Andiamo Tranquilli Di nuovo Di nuovo regà Ce la faccio? No Ho sbagliato regà Aspettate No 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 Un pizzico più avanti Non cascare Fagiolino Ok perfetto Perfetto Va bene Olle Possiamo andare Tranquilli Proseguiamo Per il bel Parkour Oh sui Oh mio dio Sono vivo però eh Stavo quasi per cascare Qui c'è un altro bel check E qui cos'è? Equilibrio? Si può fare senza fare manovre? Io ci provo No regà No regà Bisogna sgumare Allora Stiamo belli tranquilli Ok Ok Che dite? Un pizzico più avanti Vediamo un po' Ancora un po' Più più avanti E poi ce la facciamo Credo proprio di si eh Olle E ora Qui teoricamente Non c'è nemmeno bisogno Di fermarsi Però come vedete C'è il rischio Che la ruota casca Quindi no no Aspettate C'è il rischio Che scende giù il faggio Olle Oh Equilibrio Mini alla fine Qui cos'è? Glide? Eh si Il check è lontanissimo Il check ce l'ho indica Da questa parte E andiamo Dove Dobbiamo andare Dov'è il check? Eh No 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 Regà Gira faggio Gira Oddio regà La perfezione Sapete? Mamma mia Però dobbiamo respawnare Soli No regà C'è qualcosa che trolla Devo fare in tempo No regà Meglio che aspetto Ok Dai sui Ok Saliamo su Io per fare Questo equilibrio Cerco di guardare La testa del suino Se sta dritta Vuol dire che Stiamo facendo L'equilibrio Bene Solo che Questo equilibrio Dà tipo Un effetto ottico Strano Perché questa parte Bianca Non si vedeva bene Tutto ok Vero? No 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 Oddio regà Ok Posso andare al massimo La panchina Stavo guardando Solo l'equilibrio E qui Devo andare qua Credo di sì Saltiamo da qua Ok ok Che spettacolo No Mia che Ok Andiamo tranquilli dai Tanto tranquilli no sto scherzando Ah è finito è finito è finito è finito è finito Perché non si vedeva bene quella parte rosa vi giuro non riuscivo a capire qual era il bordo Andavo piano piano No regà No non mi dite che Sono cascato nella parte più facile Oggi il suino è un po' sbatato ve lo dico eh Ok eccoci di nuovo qua regà io non ci voglio credere Non ci voglio credere Devo rifare l'equilibrio Non è possibile Mor suino va pure veloce perché Mo si è incavolato che è cascato nella parte Più facile Regà sta andando troppo spedito sto suino eh Ok Olè E dobbiamo rifare questa parte Mannaccia a me E quando mi trollo eh Ok Tranquilli Regà dove sono cascato io me lo spiegate Non mi dire che sono cascato qua Ah no sono cascato qui credo No Ero cascato tipo qua da qualche parte Oh mio dio oh mio dio andiamo piano Ok Cascare qui è veramente grave Ma molto grave Saliamo su Che spettacolo qua C'è un check Soli sui Eccolo qui bel checkpoint Oh mio dio Se continuavo in glide era spettacolare E lì che c'è un bel tunnel Che spettacolo Andiamo Che qui c'è la nostra bella Primera Posizione E ora avviamo Una bella Chiaririta stunt Oh su Inverto 360 No Regà in cioio Crede Io non lo sapevo Che bisognava andare così piano Ma sentite Se provo a concludere Con stile Evitando il tunnel Aspettate Oh su Oh su Oh su Oh su Ok Prossima gara Ok Nuova carerita Questa carerita Dovebbe essere stunt E si chiama tipo spirali Rotte Oh mio dio Lui Andiamo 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 Oh regà Gara adrenalinica Non è come il fagiolino Sembra tutto più veloce adesso Oh Di qua si Regà io alzo la visuale Che non ci vedo niente In queste stradine Ok siamo primeri eh Meno male Oh Ah ecco perché si chiama spirali Rotte Perché tipo a metà Manca un pezzo Oh Dove devo andare Eh Di qua di qua di qua Wallride Oh mio dio Bella questa gara Scendiamo giù Regà però io ve lo sconsiglio Di fare una gara col fagiolino E dopo fare una gara stante Perché già il wagnerito va a 2000 Sembra tutto così veloce Ecco Ecco quello che succede Prima andavamo lenti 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 Però Siamo primeri eh L'importante è questo Però passare dal faggio Alla wagner Vi giuro vi sveglia eh Mio Dio Ok Il primo giro devo dire che È andato Carino Oh mio dio Mio dio Mio dio Mio dio Un po' larghi siamo andati Stavo prendendo pure quel camioncino Qui dove era Di qua Ho abbassato la visuale Che ormai Ho capito come è il GP E andiamo dai Oh Regà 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 Non c'ho io crede Non c'ho io crede Non c'ho io crede Perché devo fare questi errori Regà Oggi Oggi non è giornata di carerite Qualcuno si è trollato Però io voi No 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 Ok Siamo in seconda posizione Però regà vi giuro Che sveglia di morte Di seguito là Non c'ho io crede Mannaggia mia Il primero Guardate regà Quanto è lontano Ma che dite Ce la possiamo fare Devo andare a duemila Perché ho messo Soltanto tre giri È lì È lì È lì È lì Andiamo Mio dio Sarega Legare istante Con spirali Se non siete Concentrati al massimo Succede che uno si trolla Però aspettate Un troll ciascuno Non fa male a nessuno No 13 secondi Abbiamo recuperato tanto Anche se ho fatto Una bruttissima curva lì Che mi ha sgommato Infatti dobbiamo stare attenti Ai cespugli Perché se voi prendete I cespugli nel GP Cioè nel GP qua Nel deserto Succede che O frena la macchina O Vedete O gira così Perché teoricamente Non dovrebbe sgommare così Questa Wagner Mannaccio Mi Ok Andiamo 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 Più rapidi Regà sta andando Oh Si è suicidato Primero Primero No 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 Ma regà Ma io non ci voglio Quella idea Io Non ci voglio Credere Dove sta poi Che non so Che non so Che non so Sta qui Sta qui Sta qui State tranquilli È lui Io faccio Al massimo È lui È lui È lui Non mi dica L'ultimo giro Sui Dove scappi Morzuino Se in cavolo Se riprende La prima posizione No Siamo arrivati Al traguardo Insieme Comunque sia Se vi sono piaciute Queste gare Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Sui canali Sui canali Su Instagram Salute Sisoini Bye Bye Siamo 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 Grazie a tutti.